Bria, ivyo manda kubwira ngasi rusako. Uri umuryango w'iwanje. Ntahura. Bria, nakubwiye ico zinga ujya muguri ko ari maraya. Ico zinga nakubwiye ujya muguri ko ari maraya. Uno munsi rero navyibone amaso y'uwanje navyiboneye. Afukamira umuntu w'umugabo. Afise ibyangwa n'ivyano. Amufukamira kwera karira no kurira. Afukamira ndi. Umugabo afise ibyangwa umenga sinzi ngine mu bivuga umenga ne babatama hageruguru bamutama hageruguru afise ibyangwa bigarukira. Ariko uri n'ubwenge urakomeye urasara mu mutwe. Umugore wanje urabona ko yofukamira umuntu wari we wese. Ivyo byose niko urabitahura Gabriel. No uri kurabesha. Umugore wanje nta muntu yofukamira. Umugore wa ni maraya. Sivyo? Umugore wa ni mara karwa ngaha ku mutumba w'iwacu. Bria ntahura ndakubwira by'ukuri. Ndakurikira rero Gabriel. Ndakubwiye umugore ko ari maraya, umuye ko ndumusazi, sivyo? Ndabwiye ko umugore namunya afukamira umugabo afise byanwa, umuye ko nakomeye. Bria wewe rero nakazi kawa. Reka ndakureke ugumu ko nyene uzovyibonera. No, umva. Wabonye yari kumwe nande. Muri make basi. Urana ushaka kubona byo mvuga. Ndashaka kumenya wabonye ari kumwe nande afukamiye nde. Okay. Kanda gutahuze neza. Uyu muntu bari kumwe sinashoye kumumenya. Ariko ni kigabo gifise ibyangwa kwaza bigarukira ngaha bitangurira ngaha bikikaza kunye. Kunda kwambara agashapo kunye. Rero sinshaka kumva yuko uyu mugabo ni gikihaye umugore wawe ku buryo umugore wakamufukamira, sivyo? Umugabo nawe ariko Bria ndibaza wanahuye. Claude. Uri inshuti yanje magara. Ego. Kandi umbariye. Ndamuzi. Uramuzi? Ukaba ukiri ngamuhira. Kuri ko bazobamarira ko abagore banyu. Uramuzi. Agutwara umugore ku mugaragaro. Ejo uzosanga ari kwigufuri. Ejo uzosanga yatwaye ibintu byose yagi hariya. Sivyo? None ugomba ukora ikibasi muri umwanya. Bria. Abandi bagabo bagira abagore babiri. Ariko niwe mbonye ufise umugore afise abagabo babiri. Gushika mufukamira. Ukaba wicaye ngamuhira. Uriko urakora iki wewe? Ngina kanura amaso. Bo, sawa reka ndakusige je ngende. Ikebuke. Bria, kanguka. Bagiye. Sirogena navuze Bria. Wone nakubwiye. Ujya mugore wako yiyugaje. Azobyarira abandi bagabo. Ariko uri ngaho urasamye. Nakubwiye ati Bria uyo mugore rekana nawe ngo umugore wakunze n'uyu nyene. Rabanye nutera wonda. Baza wirara. Uri nyuma yiwe gusa. Ejo uzomesura n'ibitenge yambara. Ejo uzomesura n'umupira yambara. Nimuzo munsi wose usanga uri kwa imesura wenga. Yaragushize mu kwanza. Mu icupa. Yagwaye umuti. Bria. Ibi ndabikubwije mukuri sibwa menda bikubwiye n'ubu ndabikubwiye Bria wewe umuryango urahari gutakwiruka ivyuma y'umugore urafuye wewe. Uriko ararira n'umugore ariko arafukamira abandi bagabo. Bria sha. Nakubwira ati nusubira gukorera muri none. Nakubwira ati subira iyo uvuye. Navuze subira ibwo. Wibaza ko namenye mwari kumwe. Mbabarira ndakwinginze.
nibaza byose ko nabikubwiye. Umbarira iki? Sheneye ko ndamwinginga. Ceceka. Uri Mariya kugira hiyo. Sheneye ko ndamwinginga ntanyinjirire mu rugo ngo aze kunsamburira. Neko ndamubwira ko namaze kurongoka ataco nkihindura. Mufukamira? Umunsi uramfukamira nuwahe? Umunsi uramfukamira nuwahe? Kandi akumenya buri kimwe cyose. Shira ndakwinginze mbabarira. Neko ndamusigurira kugira ngo areke kutwinjirira mu buzima. Urabona namaze kubaka kandi ntacyo nkihindura. Neko ndamwinginga bivanye n'amajambo rikarambwira. Byukuri urabizi ko ataco no gushura umugabo wacu. Umviriza. Amarira yawe ntashobora guhindura ku buzima bwanje. Baraca umugani mu Kirundi ati ushaka urupfu asoma ingwe. Ndakwinginze mbabarira. Babarira ntaho ndagukunda kandi ntabwo nitezeguye mu kigo. Byo Mungu naramaze kumwagira. Sishaka ko ngarukira mu buzima. Nariko ndamwinginga bipfanye n'amajambo ataravuga. Sishaka ko dusamburira urugo. Era abatwaye tubanye muri paradizo. Ndakwinginze. Rita. Nigiki wamboranye? Kugira ngo usuzuguze kugira hino hose. Rita. Urankweka agaciro, urankweka icyubahiro cyanje. Uravyaho nagukoye. Warugayitse, warusuzuguritse abantu bose. Nta gaciro bago, ariko no munsi ivyo nagukoreye byose ubikwikije n'ubusa. Imbwa y'imwunga unsuzuguze unducisije ujya muhimbire ujya mushenze. Arambona ndakura ndagusabye ndakura. Ndakwinginze ntubikore ndagusabye. Egumanga hako no kubura wewe hako no buri cyubahiro cyanje notuma nica umuntu. Ndakura sohoka wa mushenzi we. Urabona mvuze ati sohoka za mu karuri kawe ngo ninzu ayo. Uri kiki wewe? Uri kiki ku mugore wanje wewe? Uri kiki? Nukanwa nk'isugurishaje. Umviriza. Niba ushaka gupfa, ushaka urupfu soma ingwe. Ku mugore wanje ndagwaye gasopo. Bro. Aho uri ni wanje. Ubu n'umupango ufise. Nimba hari icyo uje kumbwira, manzo shira umupanga hasi, hama tubivuganeko. Wonyake ni mufise ubushobozi wonyake. Bro, namaze kukubwira uri ni wanje. Ariko ku mugore wanje ushaka iki? Ushaka iki ku mugore wanje? Kuko nagwaye akarifite ndakunguruza ku moto. Ushaka rero wurire ku moto n'umugore wanje mwurire. Kumbe Rita ni wakuzanye. Bro, umviriza rakubarire. Sawa. Rita ntuzi ibyo twakiyemwe je nawe. Ujya zoguma ari wanje, nuwanje, apana kuzutera indurunga. Ziba. Umviriza. Ntushobora kunkanga ndi wanje. Uri kuranyumva? Ivyo Rita byobyo. Ni binini cyane bro. Umviriza. Niba udashaka kumuva inyuma, uragize ikibazo wewe. Urapfuye. Bro, mu byo nakiyemwe kubera Rita. Icyari cyo cyose ndacyemera. Amushenzi. Shanda kubwire. Uze wihambe muri nonzo. Igihe cyose wasohotse nzokumena ugo rutwa. Amushenzi. Ugorora nkwereke. Kirofu.
Wa. Rita. Umeze neza? Meze neza. Imana ishimwe ko duhura. Ndaguture kugira tuyage cyane. Ushaka kumbwira iki? Rita wenda kumenyereye. Banza nture kwanza. Bari. Umeze neza kwanza mbere ya byose. Meze neza. Hama Rita ndibaza ko atari bwo bwa mbere cyangwa ubwira kabiri. Ndakubwiye kiri ku mutima kuri jewe. Rita nzovuga ibingana gute? Nzokura ibingana gute kugira nyemere basiku yuko naje ko ndumuntu. Ndagukunda Rita. Ego ndazi ko bihari mwene wacu. Ngabo naca nsumba jewe. Ransumba iki? Undavyuka turabana brio bona cyane cyo nsumba jewe. Ndagukunda Rita. Claude, ivyo nivyo mpagarikiye. Nivyo bitumye unkura amazi ku mutwe ukayashira hasi. Ndagukunda Rita. Abahungu b'inzererezi tagira indero. Hama ngo murashaka ko mubaho nabi wanyu. Mwa mushaka bakazana bubaho baramu. Umva ndakubwira ikintu. Nyubaha nk'umugore w'umuntu. Ntumbone mwibarabara ndiko ndagenda umbone nkaho mengo ndacyari umwigema bisanzwe. Ndo umugore w'umuntu. Je nawe ntaho duhuriye. Baragutanze. Namaye gufise na gatoya. Ushaka kusubiza amazi ku mutwe nk'abandanye. Rita, kuri yihuta. Ahubwo navuga ati ko ntumbuye. Tetwa. Kuri yihuta. Rita, nawe uvuga ibingana gute? Ufise ijwi rimeze neza kuri jewe. Utwenze honyine gusa n'uvume mu biranje hose uri buhowe. Cyo nkeneye kuri wewe n'ikimo cyonyine Rita. Nimwe byonyine gusa Rita. Umubiri wawe gusa Rita. Njamare nawe gusiri. Mwanda kugira ikintu. Claude, je ndi umugore w'umuntu. Ngoma ndakubwira naho uzombona, uzonyubahe. Kuko jewe nawe turanadendanye guhagararana ngaha. Hamwe n'umugabo wanje urengana ngaha gasanga two turaterana amajambo. Wowe usambura urugo. Nejo bundi uzombone untinye unyigirwe kure. Kuko jewe naramaze kurongorwa. Genda urondere ukobwa munganya levo, munganya nivo. Kuko jewe naramaze kurongorwa. Mushenzi. Rita. Iri kofu nkubisi. Shoko ari urukundo. Nabicishije mu nzira nk'ishoboka zose. Ariko bavyanse. Kuba utararyamana na jewe. Zovyicuza. Kuryamana nawe. Ubu wabonye ko ndi umukobwa mwibarabara kuryamana n'imishenzi yose yo mwibarabara. Mugabo wanje wenyine ni wari kuri kubona ubukambure bwanje. Jessica, byukuri biragoye gutahura kandi igihe cyose ntibyoroshye kugira ngo uvuge ko wotsinda mu rukundo, ariko jewe byananiye guheba, umutima wanjye wanse kurikura. Dani, nuko ndabitahura. Ndavye urukundo mugeze kugiriranira na Rita, biragoye kugira umwibagire. Ariko ikindi naco, nta muntu yagwanye intambara y'urukundo rwa N.G.F. Ico no gusaba gusa, hari abakobwa benshi beza ngaha muri aka gacimbiri k'iwacu. Ubona ko turondera undi mukobwa mwiza, yokuba hafi, akakuremesha muri iki gihe ugezemo. Wibuke ko Rita amaze kuba umugore w'umuntu. Kandi afise umugabo wiwe bwite, abantu bose barabizi. Dani, ndibaza ko bizobushobokera canke bizokorohera kuba kumwe na Rita kandi. Jessica,
ivyo byose narabigerageje ariko umutima wanje nturiko uravyakira kandi uvuze ukuri aha muri aka karere k'iwacu hari abakobwa beza pe mbere banasumbye ubwiza RITA ariko umutima ukunda kurusha ivy'amasabona. Jessica, umutima wanje niwe uri kuranka kuvyakira. None Dani, ubona muzobibamwe ibintu gushika ryari? Erega wibuke neza yuko guhadikiririza urukundo nkuru ari nko kuvomera amazi mu rukangaga, kuvomera mu kiva. We na RITA ntibikunda ko mushobora kuba kumwe kandi. Wibuke ko umaze gufungwa kubera RITA. Kandi nizere ko utaravyibagira kakandi. Ikindi naco, iyi ntambara yawe na Brian wibaza kwizoherera hehe? Ashobora kukugirira nabi akakwica, nawe akaja mu mpimba, canke wewe agapfa nawe ugasubira mu mpimba. Dani, ubona uzoba wungutse iki kwera? Vyimvireko, hamufata ingingo y'umuhungu. Okay. Reka ivyo kwanza tuvyihoze. Mbwira kwanza. Ivyo nagutumye wabirose. Sawa. RITA, nta n'isoni cyo gusigiza indya wicaye imbere y'inkono. Ndahiye kuri kw'Imana. RITA, hari ikibazo cyo gusigiza indya kweri kuri umurabo? Nje ndabona ko ufise ikibazo RITA, kandi kinini gose. Habakirira. Naki. Sawa. RITA, rimwe na rimwe biba ngombwa ukibagira ukunda ukabana n'ubikwiye. RITA, umbabarire yuko nubana kubabaje gose, nubana nakugoye. Ariko ibinda bivuze ko namaze kubona hamaze kuba ikibazo ngaha. RITA, umwanzuro uri kuri wewe. Umutima wandazi kuri mu vyako. Uri kuri yumvira ati ntore Bia canke ntore Dani. Nanje base kurengize kugukunda. Ariko nabonye ko umutima ufise wahisemo. Candemera kubireka. Rero ni wewe ubwiwawe ufise guhita nkingiye uvuga ati jewe ndatuye ikibazo cy'umutima wanje ni n'uyu. RITA, namishe ufise kuvuga. Reka ndabareke musigare mu mateka. Claude, urakoze cyane. Mana ndakwinginze umpa amahitamo meza kuko sinomuhemukira Brian nawe yambereye umwana mwiza. Yagiye mu gihe nanje nari ndamukeneye, igihe ntari ifise umuryango n'umwe araza arantora kuko Mana ndamute nawe nkora iki? Nk'umwana w'umuntu nabuze amahitamo, ndakwinginze aba ari wowe kungwanirira kuko ndi mu ntambara idasanzwe.